Yesu laga naam te lengera, lengera. For giving us this wonderful hours to, you know, come and worship Him in His holy place. And a warm welcome to our new guest here. It's a joy to have you all in this place, in God's presence. Mohan etia program te najai kene program puri dibo. Elim Prayer Place Youth Service, date 19th April 2026, time 3:30 PM. Program details: Praise and worship, chairperson, myself, invocation, IN, Bible reading, Bebo, solo, IU, recreation, Kumchu, Word of God, Senior Pastor. Etia mohan Sa iba mapang tajung moatsünung, nenang tenang sang dudu shia kazür. Aser ano apa sentong nung ata lir shia nai mai tili amshiang mano apa aser onok ajak tu moatsü. Good evening, everyone. Good evening. Aji Bible puribole thaka toh moi First Timothy chapter 4, verse 12 para ase. Aru ekbar koi dibo. First Timothy chapter 4, verse 12. Yate ena koina ase, "Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in life, in love, in faith, and in puberty." I mean purity. Aru ekbar purbo. "Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in life, in love, in faith, and in purity." Thank you. This is the word of God. Moi etia gana kuribole thaka toh, tai la title toh Broken Vessels ase. Aro manu nishina moi bi voice toh eman bhal ena toh nai, hoilebi moi bi Isor la naam ucha kuribo karne gana kuri ase. Aro and then this songs toh, it really speaks to me because, like, moi bi eman bia thakile bi Isor la morom moi ke save kuri dishina, moi bi blind thakishile bi Isor moi ke toh dikhiwole paribo dishina. Toh through this song, I believe that apni Isor para bi ama sob la mon te speak kuribo karne na. Bible verse anina mohan ke share kuri dia karne, and then may God bless both of you. Aro etia mohan recreation hobo, brother Kumchu ke time di ase. Okay, etia mohan Word of God te jabo, etu karne pastor ke sob time di ase, last tak tai ke time di di ase. Good evening. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Kenika ase? Eman khushi ase. Sob manu, ami khan program te thala nishina, yate chairperson para loi kena, kiman jon part loise, bishi khushi ase. Khalti kurise koina mon chutu nokuribi. Ami uthai koi thake, ami khan youth life, youth service to, ami khan etu training center ekta ase de. Etu karne apni khan kiman kurise, praise and worship para loi kena bishi khushi. Ami toh hona nai praise and worship laga, ami toh hoile bi apni khan sob ekdam passion thaki na khara kuri dise de. Etu karne next time bar toh kun praise and worship libo, last te amen kura time te mic kam nokurile bi amen. Hune na nohune? Amen kurise koile toh hunibo. Etu karne etu yate correction bi kuribo de, bia napabi kun bi na. Ami khan sob yate he kiba kuribole ase. Etu karne praise and worship team eman bhal loise, hoile bi last amen de. Moi, ami khan crowd count hona nai. Tai khan toh amen kurise kuise. Moi kuisile tai khan nami kena, kun ami kile amen nokore apni khan kuisile. Ami khan amen kurise kuise. Hoile bi ami khan pra pani kira pra ase na ki ase? Fasting loa pra na ki ase? Ami khan hona nai. Hoile next time bar toh ami toh awaz dangor ase de. Mic bi nalage. Toh amen ena kuribi de koina etu bi koi ase. Aro yate kiman manu participate loise, brother Kumjo pra bi ekdam ekta hasi mazak eman bhal ekta anise, tai meaning toh koa nai, hoile bi chuti hoi kena ami khan cha kha time te tai ke hutibi de. Tai aji tu eman kotha kuribole mon nai koina olai dise, hoile bi tai toh last te kobole karne enjoy toh hoise, nubujile bi khushi paise toh. Aro Bible te koi, "Cheerful heart is good medicine." Etu karne ami khan ekta mon te khushi ekta toh bishi khushi ase. Ami khan numbers bi add kuri ase, ekta, duita enika. Aji aro bishi wala aise, ekdam aro newcomer khan pra ahi kena participate kurise, gana khan kurise. Ami khan sob bi next time te bi jai kena ekta Bible verse purile bi Isor nimite ase de. Ami khan yate aha manu khan nimite ami pari ase. Etu laga nohoi de, hoile bi Isor nimite. Ami khan ketia Isor nimite kore, Isor pra ami khan ke bless kuribo. Aro ami khan la foundation toh bishi important ase. Aro etu foundation ase de, ami khan Sunday school pra, child pra, youth pra, etu foundation jai ase. Etu karne ami khan sob enika he, aro next Sunday aha time te toh aro sob te aro bohibole laga na. Ami khan ekta duita enia hoina bishi aji toh dikhi kena aro chair khan borta dikha time te bishi khushi pai ase. Etu karne apni khan sob ke encourage kuri ase, free thakile toh ahi kena attend kuribo de koina etu bi janai ase. Moi aji ami khan logote Isor kotha kata ekta kobole mon ase. Ami khan sob Bible thakishe koile Jeremiah chapter 1 verse 5. Jeremiah chapter 1 verse 5. Moi enia puri ase. "Before I formed you in the womb, I know you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nation." This is the living word of God. Moi prarthana kuri ase. Isor, apni ke dhanyabad di ase. Ami khan hapta pura yate Elim Youth Ministry, ami khan yate youth service lobole karne prarthana kuri kena program banai kena ahishe. Isor, apni aji ami khan ke samai bhal, din bhal, jiban bhal, yate ami khan olop jon hoile bi Isor, apni laga naam te jama kurishe Isor. Apni he, apni laga pavitra atma he ami khan opor te ahibi de Isor. Aji bi yate apni laga public yate ami khara kurina apni la wachan kata ekta kobole ase Isor. Moi la mukh pra ki olabo sob apni la icha hobole dibi. Aro yate youth khan kiman ta manu bohi kena ase Isor. Tai khan bi atma laga gyan, atma laga suku, atma laga mon khuli dibi. Aro apni laga wachan toh receive kuribole paribole dibi de koina. Etia para loi kena kiman samai tak jabole sob apni la di kena Isor laga naam te prarthana binti kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Yate ami khan sob manu jani ase, Jeremiah chapter 1 pra ami khan puri kena jaishe koile toh, Jeremiah ke Isor pra jona time te koa toh hoile toh, ami khan ama laga womb te na, ama laga womb te conceive nokura khan te Isor pra ami khan ke jane aro chuni loa khan ase koishe. Ami khan bishi manu koi de, moi toh kile junum hoishe na? Ami khan life ek bar enika ase de. Etu dunia te toh moi toh junum nokurile bhal thakishe. Moi bi enia thakishe de. Kile moi ke junum kurishe? Enika tak ama baba ke question kura manu ekta thakishe. Hoile bi Isor pra ami khan laga ama laga pit bitor te, womb te, ami khan nupuna age te ami khan ke tai jane, aro ami khan ke tai ki kuribole ase, etu appoint kurina rakhi di kena ase koishe. Hallelujah. Etu karne aji ami kobole mon ja toh, you are not ordinary. Ami khan toh ekta ordinary nohoi de. Ketia bi nijor toh komjori ase na. Apni dunia te toh eni accident pra ahishe, enika ketia bi apni bhabana nokoribi. Hoile bi apni toh, moi toh Isor pra choose kura ase de. Isor pra chuni loa ase. Ami khan manu pra chuna nohoi de, hoile bi Isor pra ami khan ke chuni loa. Aji ami khan youth khan ketia sabo, bishi manu youth khan manu ke compare kore. Buji ase? Ami khan laga Elim youth khan toh enika toh nohobo la. Ami khan life te sobse biya ekta toh compare kura karne ase de. Manu ke. Bishi manu, manu ke compare kuri jai. Moi toh talented nai. Moi toh bhal nai. Hoile bi aji Isor pra koi, "You are mine." Hallelujah. Praise the Lord. Hoile bi Isor pra koi ase, "Apni toh moi laga ase. Apni toh moi pra appoint kura ase. Apni toh moi pra jani loishe." Na? Isor pra ekta purpose thaki kena he ami khan etu prithibi te buta ase de. apni Sema hobole, apni Angami hobole, na? Apni Naga manu, apni Arunachal manu, apni Mizo manu, apni Bihari hobole ase, Bengali hobole ase. Etu sob tu Isor para he ami khan ke jani loi kena aji ami khan yate bohi ase. Ami khan yate Naga manu hoile bi sob tribe alag alag ase. Isor para etu jani ase. Etu karne aji ami khan compare nokoribo lage aru nijor para nijor ke look down nokoribo lage. Moi napare. Moi la sadi tu tai gana koribo pare. Moi la sadi tu etu koribo pare. Hoile bi moi napare oh. Moi tu biya ase. Na? Moi tu good for nothing. Na? Ami manu enia ase de. Especially mota khan tu iman tu nohoi. Mota khan tu hoile tu au kotha para tumulang koi. Ami khan mota khan tu hoile tu, "Eh, charibi na, koli mar." Ami khan enia koi na. Manu khan ki koile, "Charibi na, kobole ko manu kobole kura dibi." Hoile maiki tu enia nohoi to. Bishi deep jai to. Hoi na nohoi? Bishi deep jai de. Aro bhabana hoi jai, "Ah, moi tu good for nothing, moi tu bhal nai. Moi la friends khan tu bhal, moi tu biya ase." Ami khan enika manu logote compare kuri thake. Hoile bi Isor para koise, "Apni tu moi laga ase." Hallelujah. Praise the Lord. Isor laga hoise koile tu ami khan eku mon dukh kuribole nai. Number 2 tu, your choices today decide you tomorrow. Aji apni ki choose kuri ase, etu kali nimite na decide kuri ase. Buji ase na nai? Aji apni youth life te ekta small decision matter koi de, small ekta, chutu ekta para ami khan mistake hoi jai de. Aru etu mistake tu na jai kena dangor future te ekdam dangor hoi jabo. Apni etia young life te, youth life te apni ki sai ase, aru apni laga friends tu kun ase, na? Aru apni laga time tu kinika spend kuri ase, etu bishi matter kore. Aji apni youth life time te apni Isor jani kena, Isor laga ichha te apni aji nishina Elim Prayer Center te ekdam hawa tupan pani ahi kena bi apni khan pungchi jaise. Aji tu naibo na ki bhabana korise de moi, ki misa kobo. Kali etu sister age te pungchise, ami khan laga chairperson to, tai he aji first pungchise, tai pani khiri bole la olop second te tai pungchi jaise. Aru baki to, oh, ishe. Naibo bola, moi eneka bhabana korise, sabi koise, moi kun kibi koa nai hoile bi, moi la mon te eneka bhabana korise. Hoile bi apni khan ahi kena pungcha time te dikha time te, aya, hosa ase. Isor nimite tai khan bi ase na. Etu kobo bi pare to, kore, jeto pani giri ase, najabo na ki? Iman gas bi nai, youth bi iman nahe na. Excuses to sabi no. Enika hobole thakise, hoile bi, acha, bo koina decision loi kena apni khan ahi jaise. Etu karne, aji ami khan la life te, apni youth life te na, ki laga decision loi ase, apni kinika thaki ase, aji enika thakise koile to kali laga life to ami khan bhal hobo. Aji bhal thakise koile to ami khan bhal hi hobo koina ami khan Isor laga kotha te bi enia koise. Galatians chapter 6 verse 7 te ami khan kitia saise koile to, what you reap na what you sow, etu ase de. Ami khan ki dalishe, etu he ami khan reap kuribo, hoi na nohoi? Galatians chapter 6 verse 7 te etu koi ase. Ami khan ki bichon tu bilabo, etu he pabo. Aji jawan time te ami khan Isor jani kena, Isor ichha te ami khan dangor hoise koile to, ami khan logot te to biya to happen nohobo de. Chukri khan bi, Isor ke bhoi lagi kena thakile to, apni ke biya mota to log nokoribo de. Mota khan hoile bi, apni khan bi Isor jani kena thakise koile to, apni la future te biya maiki to log nokoribo de. Bhal te log koribo. Etu ase. Eni tai short example koi ase, bujibole karne. To aji apni aru moi bhal para Isor jani kena young life time te thakise koile to, kinika hoina ami khan bhal to log nokoribo. Ami to apni khan nishina ekdam youth te bi jabole laga samay pa nai de. Dangor hoi kena he bole kurise. Aru bishibhag college life te khutum hoi jaise, youth life to. Eni karne youth service khan iman jabole bi time pa nai. Hoile bi moi Isor morom para youth ke serve kuribole karne youth evangelist nimite around 6 months nishina moi ekta Nagamese church te kuri thakishe. Etu time te youth khan logot bi bishi milishe. Hoile bi milibole bi ekdam tan na. Ajikali youth khan tu hoile tu milibole bi tan ase. Youth khan tu bishi advance ase. Aru moi tu youth service te bi jana nai. Youth la kinika youth service lead kure, youth tu kinika kuri kena thanibo lage. Etu ekko najane, kacha kacha. Ami bi tate practical thaki jaise. Etu time te aya youth khan tu enika ase na, enjoy bi ase to youth life tu na. Youth service te ahi kena ekdam friends bi notun notun bi log kure, ena Aru eman khushi, Isor laga ghor te jabole karne, eman enika na, aya, youth life tu ekdam misa misi de, ami tu bishi enika pilai dise de, bishi lamba wala tu. Hoile bi olop samai, ami youth life time te, olop samai Isor jani kena thaka tu hoile tu ekdam moja, ekdam aru bi youth te thakibole mon jai, enika. Aji bi youth nishina bhabna kore. Hoile bi aji toh upai nai. Shadi hoise, etia toh bura hoise. Enika kobo na. Bura toh hwa nai, hoile bi bura hoise. Enika kobo lagibo. Etu karne enika ase. Toh aji ami bi ki vision bilaise, enika he Isor para aji tak bless kuri na ase. Ki prarthana kore, ami khan Isor ke ki mange, Isor toh etu ami khan ke de de. Number 3 toh, stand strong when others fall. Na? Dusra manu kheri jaile bi, na? Ami khan stand firm thakibo lage. De, youth life tu hoile tu ekdam easy ase de. Youth life tu easy, keep up kuribole easy. Etia discourage hoi kena bi, etia ekdam aru biya wala manu khan khobor, kotha bi hune de. Ai, tai para he moikhan ke shikai kena, tai khan para encourage kurina moikhan youth service te ja shuru hoise, tai toh backslide hoise. Apni khan bi enika kahani nishina hona nai. Utu brother khan bhai, utu sister khan bhai, ami khan chutu time te encourage kuri kena, ami khan ke youth service jabole bi tai khan para mati thakishe de. Hoile bi aji toh sabi toh, utu khan toh backslide kuri na thaki ase. Ami khan enika bishi manu laga testimony bi ase, testimony biya. Ami khan youth life tu hoile ekdam easily ami khan giri jabole laga bi bishi chance ase. Etu karne ami khan strong thakibo lage. Ami khan Isor para ami khan nachabo lage na. Isor chari kena ami khan nachabo lage. Ami khan crowd ke follow nokoribo lage. Bishi manu aji youth khan crowd ke follow kuribole mon jai. Kote ekdam na, ami khan ajikali sabi youth khan hoile bi entertainment e bishi. Youth service khan, ki ki khan te bi bishi entertainment khan thakile tate ami khan khushi pai. Word of God hoile toh olop 5 minute koile bi nin lagi jai. Hai na nai? Isor kotha toh faith kuribo lage toh atma nimite toh na. Isor kotha toh ase de. Atma laga bhat hoile toh Isor kotha toh he ase. Hoile bi aji ami khan entertainment toh he, ami khan drama, tamasa, hasi mazak, etu hi bishi ami khan 80% rakhe, 20% toh spiritual lagai kam kore. Etu karne bishi manu atma te grow nokori na ami khan etu chari kena ja manu bishi ase. De, aji Isor para ami khan ke crowd te ja etu nohoi kena hoile bi Isor para ami khan young youth hoile toh strong aro kun tai ekela hoile bi Isor nimite khara kore, utu khan ke tai sai kushi. Buji ase na nai? Apni la friends khan kun bi nai bo koile bi, "Eh, moi toh jabo toh Isor la ghor te." Na? "Ah, moi toh give up nokoribo. Ah, enika hoile bi moi toh Isor kotha te ketia bi compromise nokoribo." Etu Daniel nishina ami khan life thakibo. Daniel bi toh, na? Tai ke prarthana nokoribole koise, Jerusalem phale sai kena tai kiman pra prarthana korise, kneel down kore. Daniel khan ke king laga bhat khabole, na? King ki khai etu khabole dise. Hoile bi tai kha nai, etu bi refuse korise. Tai toh leaves khan hi khaise, koise, pata khan hi. Hoile bi ketia raja laga osor te anise, tai hi gyan wala, tai khan hi sundor wala, handsome wala thakise koise toh. Hallelujah. Praise the Lord. Kun manu king laga bhat sat khaise, king ki khai etu khaise, utu khan para bi bishi sundor wala, wise wala, strong wala, handsome wala Daniel thakise koise toh. Hallelujah. Praise the Lord. Tai Isor ke prarthana kuri na, Isor ke mangi kena, tai prayer and fasting nishina loise de, pata hi khaise koi. Aji ami khan prayer and fasting loile bi, ami khan na non-veg toh nakhai toh. Hoi na nohoi? Veg hi khai. Etu nishina tai Isor ke bi prarthana nokoribi koise. Hoile bi tai Isor ke pray korise. Aru Isor para tai ke takat dise de. Praise the Lord. Etu nishina ami khan youth life bi ketia ami khan Isor ke dhore, Isor laga icha te thake, Isor para ami khan ke alag takat de. Number 4 tu ase, your identity is in Christ. Hey, ami khan laga identity tu hoile tu ami khan Jisu Krista te hobo lage. Manu khan para tu alag alag kobo. Apni la past life na discourage kuri dibo. Apni laga failure, manu laga opinion tu alag alag. Hoile bi osa ami khan identity tu hoile tu Isor laga bacha. Ami khan sob tu child of God ase. Ami tu Isor la bacha ase de. Apni la fast life thakibo pare de. Apni la ama baba la fast life bi thakibo pare de. Kunuba toh bacha khan Sunday school child jabole napara bi, jabole mon jai, jabole napare kile? Ama baba mudu bikai. Na, ama baba mudu kai kena jhagara kore. Etu khan bhabana kuri kena bi, jai, ama baba mudu bikai kinika church jabo? Kinika Sunday school jabo? Kinika youth service jabo? Enika ami khan ekdam identity toh biya toh dhori loi na. Kile, apni la ama baba ki kobo, manu para ki kobo, etu ami khan laga mindset etu dhali kena ase toh. Hoile bi ami khan la identity toh ki ase koile toh, ami khan Jisur toh ase de. Aru ki ase koile toh, ami khan child of God ase. Aru child of God khan toh hoile toh morom thake, forgiveness thake. Na, ekjon ekjon ke maaf dibo pare, aru morom kuribo pare. Kile mane, Isor para ami khan ke redeem kurise, ami khan ke kini loise. Etu janibi de. Isor para na, ami khan ke tai laga blood of Jesus, Isor laga lahor, tai laga khun para ami khan ke kini lua ase. Aru ami khan toh bishi dam manu ase. Susta manu nohoi. Ami khan toh New Market laga second hand bazar te pa laga nohoi de. Friday bazar te second hand pai na, 10 taka, 20 taka, 10 taka, 20 taka. Na? Etu nohoi toh ami khan. Ami khan toh showroom te ase nohoi. Branded showroom te tak, AC bi thaki na, showroom ka te ekdam brand na. Ami khan kini bole napare, ami khan wish kuru nohoi. Aya, etu dress toh na, bahar para dikhi kena poisa para napunje. Mota khan toh iman toh nokore, wish nokore. Mota khan toh juta, chapal nohoile toh. Mota khan para iman toh kapra sapra bi special ene bishi bhag toh kunuba ase nohoile toh ami khan bi etu thakile enika ami bi wish nokore, ketia bi kapra la toh na interest bi nai. Lagabole lage upai nai, etu karne laga ase. Hoile maiki khan toh etu dress khan bishi pai toh na. Hai na nai? Toh apni khan bi Friday bazar te 10 taka, 20 taka para kinishe, aru showroom para ekta kinishe. Toh Friday bazar para 20 taka para kina toh he almari te bhal para rakhibo, aru showroom te kina wala toh lagai kena football khilibole jabo, nohoile toh eni bagan khan te lagai kena bero. Kuntu lagabo apni khan para bi? Ha? Kuntu wala apni khan care kuribo? Ha? Kobi na? Oh, showroom. Showroom te kina toh hoile toh ami khan care kuribo. Kile? Ki karne? Ki karne care kuribo? Ha? Expensive. Dam laga ase toh. Buji ase na nai? Showroom te bishi dam para kina karne, etu toh eni 20 taka la toh hoile toh manu mangile bi eni di dibo. Ei, loi lobi. Na? Ala post para bi loi lobi. 20 taka para kinise toh manu toh najane hoile bi nijor toh jane na 20 taka para kinise. Toh value nai toh. Buji ase na nai? Toh ami khan 20 taka mal toh nohoi. Ami khan toh showroom mal toh ase. Kile, Isor para ami khan dam para kini lua khan ase. Tai redeem kurishe. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan ke kini loishe. Aru tai laga bacha ase koina ami khan ke sonship, daughtership tai di dishe. Aji ami khan kile mon dukh kore o? Ama bi nai, baba bi nai na. Kunuba dunia baba nokore, ama baba nathakile. Kun bi nai. Etu ketia bi, etu laga hawa toh gusibole nidibi. Ami toh Isor la bacha ase toh. Moi la identity toh moi Isor ase toh. Kunuba toh nijor la tribe kobole bi sorom lage toh. Buji ase na nai? Hoile bi ami khan la identity toh Isor ase toh. Ki sorom? Isor thakile na, sob kuch ase de. Etu karne ami khan etu dunia para ki naam di ase, etu para ami khan nathakibo hoile bi, Isor para apni ke ki naam dishe, etu he ami khan dangor thakibo lage. Yate number 5 te, be on fire for God. Isor nimite fire, jui thakibi. De, Pavitra Atma tu jui ase koise de. Etu karne, oi, etia youth khan ami khan etia he sob manu train kuri ase. Worship te bi na, moi tu gana kuribole napare de. Hoile bi worship te bi hoile bi, yate lead kura manu bi hobi, apni khan bi ekdam fire para ami khan thakibo lage de. Jui. Pavitra Atma tu jui ase koise. Yate koi ase, Christian life is not meant to be boring or lukewarm. Christian life tu na, boring life nohoi de. Boring life nohoi. Aru lukewarm bi nohoi ami khan. Christian life tu ekdam enjoy ase, fire ase, jui ase. Apni khan ke moi jui koila tu ekta ekta di kena ase koile tu, kun bi chup chup bohibo paribo na nai? Na paribo, kun apni tu dhuribo paribo? Ha? Uibo para dhuribo paribo nishina lagi ase moi. Mota ase. Kun manu hobi, yate giant hobi, kun manu hobi, Etu Angami Chakhesang wrestling khila manu murti murti khan tu bi. O, thokami na, khoila to hat titia logot, ah, ta, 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 koina, bilai kena pani di chuibo. Buji ase na nai? Chop, chop naparibo to. Chui to, etu to, yate koila lal dhori kena enia bucket to thaki na. Hangshi kena to kombi enia naparibo to na. Ha, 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 ha. Na? Ai, iman thanda o. Weather to. Paribo ne? Naparibo. Etu koi ase, ami khan Christian life to boring nohoi, lukewarm nohoi, ami khan Isor laga atma to hoile to chui ase, fire ase. Hilibo lage. Chop chop thaki bole la nohoi. Ami khan Isor nimite ami khan sorom nakhabo lage, olabo lage, aro worship kora nimite bi ami khan mon para worship kuribo lage. Pratana bi ami khan ekdam joy nishina ami khan pratana kuribo lage, aro Isor ke serve kora toh joy para. Happiness, joy toh alag ase de. Joy para ami khan Isor ke serve kuribo lage. Buji ase na nai? Aji ami khan laga generation toh alag alag para ami khan pat pat influence hoi jai. Ami khan na dunia ajikali social media friends khan bi log kuri jabole toh ajikali toh fun kuri na. Ai, first tani sabi toh pop kuri sabi toh na. Short ami khan la generation laga fun ase. Maiki khan bi apni khan nishina chukri khan bi ekdam au kotha para tahang so hoi de. Ekdam praise kuribo nishina na, cigarette khan bi khai na, aro kunuba toh friends khan aro bhal thaka bi biya kuri de, bhal khan bi nikiribo koi na, kuri na hoile bi, ketia friends khan bishi enika dunia bole thakile, enika infect hoi jai ami khan ke de, aro ami khan dunia bole bishi jai. Hoile bi, aji Isor para, yate Matthew chapter 5 verse 14 te koise, "You are the light of the world." Hallelujah. "You are the light of the world." Etu koise de. Etu karne ami khan utai ekta pohor thakibi na. Apni la school te bi hobi, apni la college te bi hobi, apni kam kura laga jaga te hobi, apni khan laga friend circle te bi hobi, utai apni tu hoile tu light thakibi. Pohor, light tu hoile tu sob manu khushi pai. Andhera hoise koile tu bhoi lage na. Ghor brown kuri kena bi din te tu berai thakibo pare. Rati hobi tu hisab kuribole jabole bi bhoi lage. Andhera ase na rati tu. Din te tu light thaka karne bhoi nokuri kena beraise tu. Hoile bi andhera hoise koile tu partner ekta lage ami khan. Dukan jabole hoile bi, chuka te pani lobole jabo hoile bi na. Din te tu kun ke bi namate tu light ase tu na. Ujala ase tu. Buji ase na nai? Ujala ase tu. Maiki khan tu dustbin rakhi na gumai pisap kuribole. Olabole mon nai, bathroom attach na thakile. Bhoi ase tu, andhera. Andhera kun bi khushi napai. Etu karne Isor para koise, ami khan tu, "You are the light of the world." Etu dunia laga pohor ase koise de ami khan de. To etu karne pohor nishina sob ke ujala dia laga ekta manu thakibo lage. Etu karne aji para ami khan birai thaka time te ekdam manu bi apni ke sai kena, "Oh, etu tu hoile tu Isor jana bacha ase de. Isor jana youth ase de," koina ami khan etu janibole dibo lage. Ekta ami khan la life te ekdam ekta small spark para ekta forest cholai dia nishina na, ekta jui ekta thik koina lighter para thik koina olai kena forest pura para cholai dia nishina. Ami khan la youth life te bi ekta decision chutu ekta thik kura para ami khan la life tu pura biya hoi de. Etu karne ami khan ki decision lobo, etu ami khan bhal para ami khan jani kena aji youth life te kinika thakibo lage, etu janibo lage. Usa bi apni Isor nimite thaki ase na nai, etu apni bi nijor question kuribi na. Aro apni bi youth life tu Isor nimite utilize kuri ase na nai? Khali dunia nimite thaki ase na? Khali youth service te aha karne heaven jabo ena bi nohoi de. Youth service te aha tu usa para apni ahi ase na nai? Usa te bi yate ahi kena huna tu apni use kuri ase na nai? Aro usa bi apni Isor nimite stand kuribo na nai na? Isor nimite khara kuribo na nai? Aji decision lobo. Stand firm lagi ase. Aro ami biswas ase ami khan aro next Sunday para aro ekdam alag fire wala hobo. Enia moi bhabna kuri ase. Aste aste etu jui tu jolai ase de. Etu karne ami khan aro next Sunday te tu alag preparation kurina ami khan sob bi yate praise and worship time duita tinta khara kurile bi ami khan sob bi eke logote kura nishina ekdam fire te ami khan etu kuribo. Etu karne next Sunday bi aro friends khan loi kena bi ami khan olop kotha Bible words ekta na Isor kotha ekta, aro ekta Bible verse pura gana ekta kura, etu tu ekdam ami khan ke etu na develop kuri ase de. Etu tu ekdam misa misi de ami khan etu time jabole nohoi. Etu karne ami khan sob etu laga biswas pra ahi dibi de koina ami khan sob ke encourage kuri ase. Isore ami khan sob ke